Tengo esta 2008 Dodge Grand Caravan y tengo códigos del Barometric Pressure Sensor, tengo códigos de la EGR y tengo códigos del Fuel Injector. Y estoy revisando el voltaje de referencia, la señal y la tierra. Y se supone que ese cable que estoy revisando ahorita en el Barometric Pressure Sensor, que sería este azul con verde, debería de ser una tierra. Y seguí el cable a la computadora del carro y lo desconecté, lo quité el cable porque realmente no había muchas opciones para poder mirar bien el problema. Este cable aquí tiene su tierra, que es la tierra que sale de la computadora. Pero cuando reviso el otro lado del cable, que es me da el voltaje que tenemos acá arriba. En porque es un solo circuito. Es la tierra que alimenta el Barometric Pressure Sensor, que alimenta la EGR. Creo que también el Camshaft Position Sensor. Estoy revisando el circuito con la transmisión de 6 velocidades. Y lo que me di cuenta es de que este cable que está aquí, que es la tierra de varios sensores. Este es del Coolant Temperature Sensor y de aquí viene y alimenta los sensores de oxígeno. Eso es una tierra para varios sensores. No, este es el sensor de oxígeno, no va al sensor de oxígeno. Este viene a la EGR y de aquí abajo conecta aquí y entra al MAP Sensor, entra al Cam Sensor, al Crank Sensor, al Intake Air Temperature Sensor y este viene a dar aquí. Esta tierra es de la computadora, ¿verdad? Y después viene a dar aquí en el 3 y el 3 y el 5 que está aquí. Y los tres, esos dos, el 3 y el 5, vienen a dar al solenoide de la transmisión. Lo que me di cuenta aquí es de que aún desconectando yo la computadora, desconectando el C2, todavía tengo la tierra que sale de la computadora, pero de este lado, cuando yo hice el corte, de este lado sigo teniendo el voltaje de los 4.8 volts, que es el 5 volts de referencia. Y estuve revisando, estuve pensando en que va a haber un sensor que va a estar circuitado, uno de todos los sensores que están alimentados, que están conectados a ese cable. Y estando mirando eso, lo que me di cuenta es de que cada vez que toco este cable, el de la EGR, hay un cambio de voltaje. Lo voy a mover, de hecho lo voy a pasar para acá y al mismo tiempo lo voy a mover. Bueno, ya ahorita no es haciéndolo, pero aquí hay unos cables que están pegando. Y también me di cuenta aquí en los 5 volts de referencia, que sería como está cortado el cable aquí. Pues no está pegando, pero es un problema del conector. Pero estoy seguro que tenemos un problema en este cable que está aquí. De hecho, si lo pongo yo en el osciloscopio, vamos a poder ver que en cuestión de milisegundos se va a poder ver que sube y baja el voltaje.
porque aquí hay algo mal en este cable. Lo voy a jalar un poco a ver si hay algo. Y yo creo que este problema es ahí hay un problema. Yo creo que tenemos un problema en esta parte del cable. De hecho, si yo muevo este cable, también estuve mirando que el voltaje. ¿Ven eso? Ese es un problemota que tiene este carro. Ahí está. ¿De dónde viene? Posiblemente sea aquí abajo que hay algún cable pegando. O aquí. Aquí no se mira. Pero vamos a ver de dónde podrían venir esos 12 volts. 4 o de 6 velocidades. Este mero es. Vamos a ver la EGR. Esta es la EGR. Va a haber un problema aquí, en esto de aquí. Porque aquí no veo 12 volts. Tiene su tierra, sus 5 volts, el sensor. Su tierra, o la tierra del sensor. Y el controlador. Y esta es la señal, esta es la que va a la computadora. Vamos a ver qué tiene. Le voy a mostrar los códigos que yo tengo en este carro. Y son estos. Todos estos sensores, todos estos códigos son los que tenía. El Barometric Pressure Sensor, Auto Range, Fuel Injector, EGR Position, EGR Control Circuit, Lost AC Pressure Message, and Multiple Cylinder Misfire. Tenemos aquí estos del cilindro, el inyector 2, posiblemente sea el mismo problema. Y el AC Pressure, el aire acondicionado y el inyector. Dudo que este problema, el problema sea que el problema sea parte, que esos códigos sean parte del problema. Posiblemente el inyector no sirva, posiblemente el AC Pressure Sensor no sirve, que sería este que está aquí. Pero si tenemos, parece que aquí no tenemos el cable del el azul con verde, que ahorita el que estoy siguiendo es este cable que está aquí en medio, azul con verde. Y el carro falla muy mal, tiene una falla muy grande, no se mantiene. Entonces me di cuenta que aquí tenemos esta lectura pienso que cayó el voltaje porque he estado trabajando y cerré la llave, pero se mantiene todo el tiempo cuando el carro está la llave prendida, se mantiene en 4.8 volts y se supone que es una tierra que viene de la computadora. Entonces hay algo que está ocasionando que todo el circuito que está en este cable esté fallando. Entonces todos estos códigos son los que me salieron. Y algo que acabo de notar aquí es esto. No he desconectado nada más que esto, porque aquí en este cable, aquí está el cable azul con verde, que viene siendo el mismo, que yo pienso que va a ser uno de estos dos, este o tal vez este que está aquí. Pues ahí están estos que están aquí. Pienso que aquí
pienso que en alguno de esos 4 puntos, yo no he revisado bien los conectores, va a ser este y va a ser este que está aquí abajo, porque también este tiene el cable azul con verde, este que está aquí, y aquí está este. Entonces conecté este para ver si caía el voltaje y caía a tierra, que tal vez tengamos un problema del conector de este conector hacia la computadora y no de este conector hacia los inyectores y todo lo que está más adelante. Pero aquí noté un problema en este. Este lo desconecté y miren lo que encontré. Miren cómo está el cable este. Entonces, pues ahí tenemos corrosión de agua, tenemos óxido, corrosión, está sulfatado el cable. Cuando hay sulfato es porque hay un contacto, no hay un buen contacto. Pienso que el empaque del conector está chueco o está quebrado y se le metió el agua. Entonces allí pues voy a hablar con el cliente, pero por lo menos ya encontramos el problema. Estoy seguro que después de eso ya se va a arreglar todo, porque hasta el voltaje ya cayó. Si yo lo conecto, ahí tenemos 0.05, ¿verdad? Y pues deberíamos de tener, de hecho, pienso que una tierra todo el tiempo. Ahorita vamos a ver eso. Y lo voy a quitar. De hecho voy a ponerlo acá de este lado. Así. Y lo voy a desconectar. Y ya cayó el voltaje. Ese es el problema. Tenemos que arreglar este cable nada más. Voy a hablar con el cliente y posiblemente ya con esto quede solucionado el problema. No le hemos cambiado absolutamente nada después de este problema que pasó. Y ahorita nada más vamos a esperar a que el cliente apruebe que se arregle este problema y pues tal vez allí lo que voy a tener que hacer, si no encuentro los cables, voy a nada más cortar de uno por uno y arreglarlos, eliminar el conector, porque pues no va a haber muchas opciones, a menos que, bueno, parece que este sí se podría arreglar o bueno, cambiar, pero no sé en cuánto lo vaya a vender la agencia, el dinero. Pero bueno, aquí está el problema. Entonces pues algo en lo que yo de hecho, hasta nada más con que toque el conector, yo pienso que por el agua. No, está muy mal esto. Hasta aquí se cambia el voltaje, nomás con pegar los cables así. Miren, nomás con que toque el cable, con que toque el conector. Sí hay, de verdad hay mucho mucho problema. Los cables están pues muy mal, o sea que como hay contacto, el agua provoca que haya contacto. Ahí está el detalle. La forma de diagnosticar rápido este carro me fui porque había múltiples códigos. No puede ser que todos los cables, todos los sensores estén dañados. Entonces lo que fui es primero elegí uno de los sensores y de ahí mirar su voltaje de referencia, que son 5 volts, su tierra y la señal. Y pues lógicamente, a no haber o bien el voltaje de referencia o a no haber tierra, pues no va a poder haber señal, porque la señal es lo que llega a la computadora, ¿verdad? Del sensor. Entonces esa es una forma de diagnosticar más rápido. Parece que alguien ya estuvo batallándole con esto, porque este map sensor no es el original. Y pues
ah, ya, ya ha habido problemas con este carro. Y yo pienso que el problema es esto. El agua se está metiendo y le está cayendo directamente al al conector donde van todos los sensores puestos. Y fue lo que dañó. Porque el conector estaba así. Al caerle el agua, pues va a ir derechito, se le va a estar metiendo a los cables ahí adentro y fue lo que provocó el problema. So, eso es lo que les quería compartir este diagnóstico que hicimos hoy. So, ya nomás para terminar vamos a mirar una cosa. Quiero ver si esta tierra que viene de la computadora a los sensores, si es una tierra solamente cuando se abre el switch o si es una tierra todo el tiempo. Y pues posiblemente sea todo el tiempo, nada más para salir de dudas y que pues aprendamos algo juntos. Lo voy a poner aquí y vamos a mirar. Ahí está, parece que cierra todo el tiempo, miren. ¿Verdad? Lo voy a desconectar. Y ahí está. Voy a volver a poner. Y listo. Ya salimos de dudas. Entonces quiere decir que la tierra está bien, solo la computadora no se dañó. Nada más el cable. Bueno, el conector. Si ya que arreglemos el conector y todo, vamos a volver a hacer la prueba y ver que todo trabaje bien. Pero pues por ahorita ya encontramos qué problema tiene. Y eso que miran ahí es aceite con gasolina. Parece que estuvo inyectando de más. El carro estaba totalmente mal. Estaba trabajando muy mal, muy mal. Bueno, pues hasta luego.